Nasi goreng. Kita ini lagi sedih. Sekarang musim hujan. Kita nggak bisa nih jualan kayu bakar begini. Udah kagak bisa laku. Kalau kagak ada yang laku, kita mau makan dari mana? Makanan sehari-hari kita udah habis. Makan aja rumput tetangga. Emang dia aja kambing, makan rumput. Ya udah, ntar lu kalau lapar ya, lu makan aja singkong yang belakang rumah. Tapi abis itu kita nggak makan apa-apa. Ini nggak punya, tanaman kagak ada yang berbuah. Jual aja nih sertifikat rumah buat kita makan. Kita mau tinggal di mana? Rumah keong. Tuh aja. Upik udah ditelan gelapnya malam. Agak lebay. Emang orang tua lu di mana sih? Kok lu bisa di hutan gitu malam-malam? Iya. Lu ngapa jadi kayak ikan emas kurang air? Ngapa gitu? Gak usah nangis. Kenapa sih? Ceritain dong. Jadi gini ceritanya, orang tua ayah udah meninggal. Jadi kemarin ayah pengen ke rumah saudara ayah satu-satunya di desa sebelah. Tapi ayah salah angkot. Zaman gitu mana ada angkot, ngada-ngada aja nih. Tahu. Jadi lu sekarang hidup sebatang kara. Ya Allah, Bang. Kasian banget sih. Ya udah gimana kalau gini aja. Lu tinggal sama kita berdua. Ih, ntar anggap aja nenek sama kakek pengganti orang tua lu. Wah, kayu bakarnya pada basah nih. Gak ada yang kering sama sekali. Mana sih nenek? Nek! Ini. Wah, apaan sih, Kek? Ini kayu nih pada basah nih. Harusnya ditendain, Kek, diselimutin. Ya ilah, pakai segala ditendain, emang orang kawinan ditendain. Ngejawab aja kok dibilangin. Ya udah tiupin aja biar kering. Coba cari, kali aja ada yang kering biar bisa kita jual. Ada. Ini mah kayu bakar bakal semut. Mana sih laku juga kagak bakalan ini. Nyari yang kering, ada dimarahin. Oh, ini gimana nih ceritanya nggak bisa jualan lagi kalau begini. Nenek, kakek, kok nenek kakek kayak seneng? Seneng dari mana? Kerutan bertambah begini, orang lagi sedih malah diledek-ledekin. Sini. Ini kayu bakar ya? Bukan, ini rambut. Masa kayu bakar dikaretin? Ada aja kayu bakarnya pedes. Nasi goreng. Kita ini lagi sedih. Sekarang musim hujan. Kita nggak bisa nih jualan kayu bakar begini. Udah kagak bisa laku. Kalau kagak ada yang laku, kita mau makan dari mana? Makanan sehari-hari kita udah habis. Makan aja rumput tetangga. Emang dia aja kambing, makan rumput. Ya udah, ntar lu kalau lapar ya, lu makan aja singkong yang belakang rumah. Tapi abis itu kita nggak makan apa-apa. Ini nggak punya, tanaman kagak ada yang berbuah. Jual aja nih sertifikat rumah buat kita makan. Kita mau tinggal di mana? Rumah keong. Tuh aja. Oh ya, Nek, semalam Upik tidur di ruangan sebelah. Terus Upik lihat alat tenun, itu punya nenek. Itu punya kakek. Dulu kakek gemar sekali menenun. Tapi kakek kasih aja ke nenek. Iya, itu punya nenek. Kenapa emang? Itu masih berfungsi kan, Nek? Ya masih lah. Walaupun udah tua, alatnya masih berfungsi. Oh, ada benangnya kan? Ya ada lah. Nenek taruh nih di kotak deket alat tenunnya. Nah, di situ. Di situ. Kotaknya, dalamnya ada kuncinya. Nah, di situ. Kuncinya diambil, baru tuh buat buka kotaknya yang di sampingnya. Nah, di situ. Enggak, ada kainnya lagi, dalamnya kunci. Ribet, udah ntar. Mendingan beli sendiri aja, jangan nanya sama nenek. Bikin pusing. Lah, emang Upik bisa nenun? Bisa lah, Nek. Tapi nenek sama kakek harus janji. Janji apaan? Kakek sama nenek harus janji nggak boleh ngintip apa yang Upik lakuin di kamar. Iya, itu kan sekarang udah jadi kamar milik lo. Ya berarti udah privacy lu lah. Nggak boleh kakek sama nenek masuk sembarangan. Enggak usah dengerin. Ya udah, Upik mulai sekarang ya, Nek. Biar besok pagi hasil tenunannya bisa dibawa ke pasar. Semakin cepat jadi, semakin cepat juga kan kita dapat duitnya. Terus kita beli deh makanan. Pinter banget. Udah deh sana dah, buruan. Nya lu lama banget sih dandannya. Dari subuh sampai sekarang nggak kelar-kelar. Palingan bedaknya pakai bedak merek Bercula 2. Itu badak. Nya, buruan nya. Ntar makanan kue ulang tahunnya keburu habis. Ya, dandan lama mukanya sama aja. Nyak bukan dandan, be. Abis sulam alis. Tadi nyak sulam pakai renda-renda. Nyak hapus lagi, nyak bikin biasa. Muka disulam-sulam kayak kerajinan tangan. Ayo berangkat. Be, beliin boneka ya, ntar di kota. Iya tuh, sekalian beliin kulkas, mesin cuci. Jadi nih pekerjaan ayah tuh ringan. Cuci baju pakai tangan mulu, sidik jari sampai hilang. Kalau kita beli mesin cuci sama kulkas mau nyolok di mana? Colok di hidung kek. Oh iya, hidungnya kan sering disewain pas acara kawinan. Bakal nyolok AC. Hah, emang genset. Ayo dah, ayo berangkat. Bentar. Apa namanya? Pintunya belum dikunci. Ayo. Makan ala si daun pisang. Pintu pakai remote. Abang, ayo malu abang ah. Masa kita mau ke acara ulang tahun ayo kagak pakai perhiasan acan. Apa kata temen abang nanti? Lagian ngapain sih mikirin omongan orang? Lagian tuh orang bukan ngomongin lu kali. Biar aja lu. Lagian ada quotes yang bilang, Apaan? Jangan pikirin omongan orang lain. Lagian tuh orang lain juga sibuk sama pikirannya sendiri. Sok bijak lo. Nih, ayo. Ah. Apaan tuh? Apaan? Itu di depan. Ih. Ini. Hah? Ada orang tidur. Jangan-jangan? Jangan-jangan apaan, Bang? Jangan-jangan demit. Jangan-jangan ini putri tidur. Ah, beda cerita. Kalau putri tidur mah aye. Kalau ini putri tidur mah dibanguninnya dicium keningnya. Kalau lu mah nggak dicium, Iya, apa? Dikasih belangu ya. Kebakaran. Bang, kasihan tuh anak. Cek dulu nadinya masih hidup apa kagak. Ah, kalau ayah cek, ayah pegang nadinya, kagak boleh, bukan murim. Udah, abang aja yang ngecek. Ntar kalau ada api-api, ayah lari. Ya, masa begitu? Udah, yuk kita cek bareng-bareng. Halo. Dengan siapa nih? Ayo bangun yuk, tokonya mau buka. Emang gembel? Ayo bangun, jangan males, kita mau sekolah nih. Kayak mama bangunin anaknya aja. Udah, abang tuh yang bangunin, cek KTP-nya. Kali aja tahu alamat rumahnya. Kesian jauh-jauh ke hutan cuma tidur. Dia kagak bawa tas sama dompet. Kayaknya ini anak kesasar deh di hutan. Bulu-bulu ini akan hilang. Hups. Gagal, belum berarti sukses. Lah iya emang benar. Kagak ngeyakinin. Gue juga kagak yakin jadinya. Sekali lagi. Pergi kau bulu-bulu. Kok belum berhasil? Ah, mana? Udah, sana, pergi. Please, sekali lagi. Ah, kagak. Udah, sana. Pergi. Tabib selanjutnya, tunjukkan pesonamu. Assalamualaikum. Apaan tuh? Ramon nih, lawan dari obat penumbur rambut Mak Doyok. Sekali oles nih, bulu-bulu di wajah dan tangan Mia akan rontok. Buru olesin cepet. Bau banget. Linda, tuh, si Mia tuh, anterin. Aduh, kasih obat apaan anak ayah? Itu tuh bau banget, dari sini aja udah kecium. Bau banget deh. Bau. Jempol kaki aja kali yang bau. Ah, udah bawa tuh ramuannya. Jadi aja. Ada siapa tuh? Coba yuk kita cek ah. Ayo deh. Buru, buru. Ah, siapa sih? Ah, ngapain di sini? Bayar utang? Kita kesini mau ngobatin Mia. Hah? Ngobatin Mia? Tabib ngetop aja ke sini gagal, apalagi situ. Emang mau ngobatin pakai apaan sih? Pakai arang emas. Dia halunya.